Daluyon! Napalabas, kabayatan ti panagsarsarita da Vanessa kan Mateo iti pagtaengan tinaud-udi. Si mangpet ni Andro, sana na nagduadwa ni Mateo ang nagpakita. Ken nakisarita ka ni Andro. Sinidir ni Andro ni Mateo, ket kuna na amanangal lilaw daytoy, gapu iti panangilimod na iti kinapudno, asibibiyag gayam daytoy. Iti sabali abangir, impatungpal maten ni Turko ti panggap ni Andro, apanang likidar na iti gobernador, tapno matagikwanan ti amin a negosyo anapanawan day di Senyor Ismael. Ken tapno awanan ti agbalin atubeng, ken parikot kadagiti panggap na nga aramiden. Kabayatan na, nagsarita da Helen ken Vanessa maipapan, iti mapaspasamak iti probinsyada. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Idi si bibiyag pay day di papa. Masiguradok nga da koneksyon na ken ni gobernador. Anya ti kayat mo asawan, Vanessa? Mamati ak akasosyo mat day di papa ken Andro ni gobernador kadagiti negosyo da. Vanessa? Day tatiag payso, Mama Helen. Kat itataawanan day di papa. Kayat ko nga asikaswan dagiti negosyo na. Kat numabalin, saan ko man amakisosyo ni Andro. Ha? Iso panggap ko akasarita ni Andro. Tapno isina kunti amin ang negosyo day di papa ang napanawan na. Umanugot nga ta ni Andrew, balasang ko. Apay kumasaan, Mama Helen? Karbangak nga i-pull out ti amin na kwarta day di papa kadagiti negosyo da ka ni Andrew. Ay, sige. No kasta ti panggap mo, sika ti matungpal balasang ko. Mamati ak nga amom no anya ti aramidam. Mateo anak, amangan no delikado ti aramidam. Amangan no anya ti mapasamak ken kanumapan ka iji sintraw. Nas kanyag paliiwak, tatang. Nakaskas daaw ngamin tinapasamak iti gobernador. Anak ko. Amo tayo amin. At tinapapatay a gobernador tinaipadamag ngagtagi ko iti pagbinasan. Wano dayta. Ngam di mo ka din napanunot aga po itinapasamak. Ket sigurado a delikado ti mapan agmarmarang mang iji ili ita. Tatang. Amok nga da misyon mao, anak ko. Hanggang pang-aasim. Saan mo nga irana ita ti mapan ija ay ta delikado? Ay, Palamisang pala ti sitwasyon, anak. Saan ka pala ngagbasak-basak ijay? Tamang ano niya ti mapasamak. Laglagi pa manak ka red alert ita dagiti otoridad. Gapo iti napasamak ka ni gobernador. Ang kakaiwara dagiti pulis kan militar dito'y sentro. Nakaalerto da amin. Gapoy tinapasamak iti gobernador. No saan laan napatag ti gagaraak diti sentro? Saan na kumapailang nga umay dito? Ha? Hello, Vanessa? Loretta, nakagtang ka din dito sentro? Wen, Vanessa. Nakaamak dito eh. Agkaiwara dagiti pulis kan soldado. Gapo day ta itinapasamak iti gobernador. Iso akasta. Wen nga rod? Loretta, apaman ang mairingpas mo ti gagaram dita sentro. Pumanaw ka dagos ditan, ha? Di ka madanagan, Vanessa. Talaga akasta ti aramidag. Awan ti panggap ko nga agbayag ditoy. Agyaman akta dimngag ka iti amam anak ko. nanang. Talagang amin delikado ti sitwasyon ita. Amangan kit dinoan niya ti mapasamak. Maawatan kayo, nanang. Ngam, panagkunam anak ko. Asino ti responsable iti napasamak iti gobernador? Diyak mo, nanang. Awan ti maibagak no may papaniti dayta. Narigat nga minti agipapanlatan. Mateo, anak ko. Ngamkit di. Amkak at tinapasamak iti day di Senyor Ismael. Kat adda pa kay naigan na itinapasamak kini gobernador. Anya? Atap ko laang matki di dayta, nanang. Ngam adda posibilidad na. Isu na laang tasaan tayo nga amo, no kasano ama panagnagan. Pangaasim, anak ko. Saan mo kuman apakibiyangan pa iti may papaniti dayta?
Bayam adagiti otoridad ti makaammo may papan iti dayta abanag. Saan ka kuman amakibiyang may papan iti dayta, anak ko? Anyater aramidem dito sa sentro, Loretta. Adda ina si kasok iti negosyok, Manong Andrew. Amom ka di delikado ita ditoy. Amom ka di no anya tinapasamak iti gobernador. Amok, Manong. Ngam saan ko ang mabalin abaybay ang tinapasamak iti negosyok dito'y sentro. Nunalpas mo na si Kasom. Pumanaw kan ditoy. When? When, Manong? Ketliklikam ti mapan iti lugar dagiti mamirmiraot. Gaputa mamati ak nga da pa kay naigan dayjay Amateo kadagitoy. Anya? Manong Andrew? Anya ko matipakay Sige, na iga? isakit mo dayjay ama ng alinaw. Isakit mo dayjay alalaki. Ta ipasigurado ken ka ama iraman ka kadagiti saan anasaya at ngar aramid na. Kaano ti plano apan nakisarita ka ni Andrew balasang ko? Day tangarod ti pampanunutak, Mama Helen. No kaano, kano kasano arugyak ti amin, may papan iti panggap ko. Vanessa, Ngam kat di, saan ko na pagbayagan ti amin? Iti kabiitan a panawan, nasken a may bagakon ka ni Andrew ti panggap ko. sika ti makaammo balasang ko. Oo, apay ang nagsanaay ka itinaunag. Pampanunutak ngamin. No anya ti reaksyon ni Andrew, apaman amaamuan na ti kayat ko ang mapasamak. Namnamaek asapay lakuma, ta makapag kinaawatan kayo balasang ko. Kat sapay lakuma, ta matinong babaen tinasaya at asaritaan ti amin. Nakasaritam amin na masikna ni tay, boss. Anya nga iti kunada. Awan na pulos ti may bagada may papan iti napasamak iti gobernador. Awan pa lang ti resulta ti investigasyon. Talaga ang marigatan da nga agkalap iti impormasyon. Ultimo ti CCTV iti asirik ti lugar. Sanda pa kay ranudan. Tap na makakalap da kuma itilit maipapan iti napasamak iti gobernador. Boss, imbagak matan ka na kayo. Inadal ko na imbag ti amin. Siniguradok nga awan apulos ti maaladali. Iso nga amin a posible a pakaalaan da itili. Inasikasok pa'y nga muna, sakpay ng patong palko ti amin. Minagbilip na turko. Dayawag ti kabailam. Nasiglat ka. San ka ngagpatinggalang iti sao? Kung nagtumot ngamin kan ka, boss! Ang amangan no aging gakalay ti rugrugi Amangan no agtin nagtikwenta. Ket di mo ton maaramid dagiti paaramid ko. Ha? Boss! Itapay lang! Ibagakon! No mapasamak na ita, si Kanton a mismo ti mangikadeng no anya ti pagpanaga. Dayta lang ti may bagak, boss! Itay pa'y adi ka matagtagari ang balasang ko. Adda lang amin dagiti banag asan ang mapunas iti panunot ko, Mama Helen. Vanessa, Amom ka di, Mama Helen. No kastoy ama buriburanak, kadaw yan nga igid ti baybay ti papanak. Mabang aranak no dak ijay. Malipatak ti anyaman adagansen ko, nga uray no apag-apaman laang. no kasta. Apay adi ka mapan ijay igid ti baybay. Ha? Palubusan dak? Apay kumalapdan ka balasang ko. Kunam amabang-aran ka tunggal adda ka ijay igid ti baybay, saan ka di? Anya kumaaga po alapdan ka. Mama Helen, Ne, apay nga agluwa ka matan. jak malapdan ti agluwa, Mama Helen. Ita lang amin anariknak anawayaak. Saan akas idi si bibiyag day di papa? Apang panggapag pala ang tirumwar. Laplapdan na kon day di papa.
Awan apulos ti wayawayak idi. Pudno adakkelan ti nagbaliwan ti lugar mi. Sipod ng rugi ti operasyon ti pagminasan. Naimbaglangen, taore kas kasano. Makapabang arlat ta itirik na ti kaaddak dito igid ti baybay. Iti kaaddak kita ditoy. Saan ko amaliklikan ti panagsubli ti napalabas? Ala, Mateo. Apay asiksika lang ti adda ditoy. Ayan da Manuel kan Loreta. Apay ngay adamagam ita kanyak. Kunak man no da kayo tinagkukuyog nga umay ditoy. Ala, kat no kunayo mat ada kayo ti agkukuyog nga umay. Iso nagdiretso akon ditoy. Hanya? Talaga ada gidya agagayam ta. Panagkunagkat yung gagara damanen. Ada tala ang tagsarak ditoy. Ha? Ngam, no siya klamay sa. Maragsa ka nak. No datala ang taadda ditoy, Vanessa. Kinapudno na. Kasta akmat, Mateo. Vanessa, Naragsakak nagkukuyog tayo nga agagayam. Ngam, ad-ad naman ang ti kinaragsak ko. No datala ang adwa ti agkuy-kuyog. Idi pa'y lang. Addan ti na isang sangayan arik na ni Vanessa. Iso na lang ta. Taamok asa anak ang maikariga po. Mateo? Vanessa. Adda ka dito eh. Uwan. Ngam, Jack amo amadanon kamot ditoy. Vanessa. Amo mat asipod pa idi. Mapunas laang ti dagansan ko. No addaak dito igid ti baybay. Nang runa no babuybuyak dagiti darluyon nga agkikinnamat. Nga agturong iti igid ti baybay. Kasta akmat lang. Vanessa. Saan ko ang malapdan ti bagik amang lagip iti napalabas? Mateo. Day tatagpaiso. Vanessa. Uwan gayam. Kunam ama punas ti daginsan mo. No adda ka ditoy. Apay. Anya ti mang burburibur kan ka. Iti kalabas. Ado dagiti napasamak asan aninamnama. Vanessa. Saan ang mailibakkan ka dagita, Mateo? Kat dagita ti makagapo. No apay ang makariknaak iti naidumduma ita ka nito. Kat tap na mapunas dagita. Ingkaddan ko ti imay dito'y igid ti baybay. Napanggayam iti igid ti baybay ni Vanessa, Nana Helen. Uwen malasang ko. Nagpakada itay. Nakaragragsak nga rod itay siya kun amis mo tinagkuna. Amapan ijay no kayat na ti makaaliwaksay. Saan nga minanapadasan ni Vanessa tinagaliwaksay, Nana Helen? Gaputay di si bibiyag pay day di Senyor Ismael. Kanayo nalapdan na ni Vanessa amapan iti kayat na apapanan. Kastamat nga rod tinaipagana. Loreta, ibagam man kanyak. Nauyong ka di day di Senyor Ismael kan ni Vanessa. Saan laeng anauyong, Nana Helen? Ti kayat na, iso ti mang diktar iti biyag, ti gayam ko. Aniya? Day ti agpaiso, Nana. Iso ang makunak asan ang naragsak ti gayam ko idi. Ngamin, di na maaramid ti anyaman akayat na nga aramidan. Saan ang makapan iti kayat na apapanan, no saan nga aglibas? Ay, Ado, dagiti banag... Ha? ni, adda nagsardeng alugan iti batog. Amangan no adda ni Vanessa.
Panagkunakat saan, Nana Helen? Panagkunakat ni Manong Andrew ti dimteng. Kabisadok namin ti ungor ti lugan ti kabsat ko. Kasta ka di. Loretta balasang ko. Bay asyak ti makisarita iti kabsat mo. Amok nga addasan nyo ang nagkinawatan. Iso abay asyak ti sumango ken kuana. Apay di mo kayat nga ibaga kanyak no sa dino tinapanan ni Vanessa. Mabalin ka di, Andrew. Di nakpir nga sanlatan. Ah, Apay, asino kaya iti panagkunam, ha? Tapno ibagakkan ka, si kaabaket. Awan ti karbangam diti mansyon dagiti Villa Flor. Idinto ta siya, dakkel ti karbangak ditoy. Iso adinak birbir nga sanlatan. aniya. No saan mo akayat nga ibagakanyak no sa dino ti ayan ni Vanessa? Saan laeng? Ngamin, adda amok a lugar apang sapulak ken kuana. Iso asaan ko amasapol ti impormasyon manipod ken kaabaket. Kunak tumet nga adda iti igid ti baybay ni Vanessa. Agam jak ni namnama akadwa na di ti awanan bain amatayo. Madlaw ang nakasingsingid da iti tunggal maysa. Ket babaan iti kasta jarda. Amoklatan na napatag ti pagsarsaritaan da. Sana mabalin da ito'y. Jak itulok da ito'y amapaspasamak. Saan amabalin ang nakarkaro da pa'y nga agsiningid. Tano mapasamak da ita. Sigurado ang nakarkaron nga awan tinamnamak ken ni Vanessa. Anya ti aramidan ni Andrew iti dayta gundaway. Gagayem, di uliwayan na denggen. Ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon! Daluyon! Napalabas, iti panagsarita da Nana Helen ken Vanessa. Naibaga ti balasang ti plano na amangisinan kadagiti negosyo na anapanawan day di amana. Manipod iti panagsosyo da ken ni Andrew. Kinunamot ti baket a suportaran na ni Vanessa iti anyaman na panggip daytoy. Iti sabali a bangir, nagdanag da Marcela. Kastamot ten dagiti kalugaranda. Gapu iti mapaspasamak ng runa. Ti panang papatay da iti gobernador. Kabayatan na, napan ni Andrew iti mansyon, ngem saan na anadanon ni Vanessa. Napan nga rod da ito iti lugar anamnamaen na apakasarakan na iti balasang, ngem saan na nagustuhan tinadanon na. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo, anapaulwan, daluyon! Kunak tumot nga da iti igid ti baybay ni Vanessa. Ngem jak ni namnama akadwa na ditati awanan bain amatayo. Madlaw na kasingsingid da iti tunggal maysa. Ket babayan iti kasta jarda. Amuklatan na napatag ti pagsarsaritaan da. Sana mabalin da ito'y. Jak itulok da ito'y ang mapaspasamak. Sana mabalin ang nakarkaro da pa'y nga agsininged. Tano mapasamak da ita. Sigurado ang nakarkaron nga awan tinamnamaak ken ni Vanessa. Tangay na ipatungpal matin ni Turko ti plano na. May papan ka ni gobernador. Asikaswak mat nga rod ti may papan kadag iti mamir-miraot nga agindeg ija asidag ti pagminasan. Amok ano mapagaramidak iti sana nasaya at iti agindeg ijay. Apiktado mat day ta amatayo. Iso abay-bayak nga ipapasda ka ni Vanessa ti agsarita. Ngam sigurado mat asan nga agtultuloy ti kinasingid da. Ket dayta amateyo ti pagbayadak iti nangina. Sana kung magpakita ka ni Vanessa. Pumanaw akong ditoy. Ituloy ko tinarubyak. Tapno maidasal ka ni Mateo ti amin apam mabasol. Amo Mateo, saan laang anabang aran ti riknak iti umay ko dito igid ti baybay? No di kat naidumduma ti riknak ita. Kasta agmatlaeng, Vanessa. Kasmatlaeng iti agtutubo tapay laeng. Kadaw yan idi adata ti agsarak ditoy. Kapu iti aramid dagiti gagayam ta. Da Manuel ken Loretta. Wan nga ron, sutil dagijay agagayem ta.
Ngam, magusto ti panang sutsutil da idi kadata. Mateo, Kat sapil ako ma, takasta kamot lang, Vanessa. rumban ka di pala ang asong batak day ta sa lunsod mo, Mateo. Ay, mabitlaan ha. Ni Loretta ti umawawag. Hello? Loretta? Vanessa, ada ka di ba lang di taigid ti bye-bye? Juan, kinapudno na. Kadwak ita dito ni Mateo. Nadanon ko dito igid ti baybay. Kasta ka di? Kwa. Imay ngamin dito yung mansion ni Manong Andrew. Sapsapulan na ka. Idi imbaga ni Nana Helen nawan ka. Surutan na ka kano. Tamo na no sa dito ti makasarakan naman ka. Anya? Juan Vanessa, inyawag ko, tamangan kit dinuan niya ti aramiden ti kabsap ko. O sige, Loretta. Agyamanak ka. Awan anyaman na. Aganyan ka, ha? Bye. Bye. Mateo. Sapsapulan na kano ni Andrew. Apay, anya ti masapol na ka. Diyak amo. Ngam amang ano masurutan nak dito eh. Amo na ka di apag-aayat mo ti umay dito igid ti baybay? Amo na, Mateo. Agsipod ta kadagi di panawan, akayat ko amabang aran tirik na. Iso timang kuy-kuyog kanyak nga umay dito eh. Saan apa nagpakalaing, boss? Ngam nasaysayaat ko ma, no nagpakita kayo kadakwada. Kat binalaagan nyo day jay amatayo nga adaywan na ni Vanessa. Diyak kayat nga ipakita iti sangon-sango ka ni Vanessa ti kabailak nga ramidan, Turko. Boss, Amok ti ugali ni Vanessa. Kabisado. Sigurado asan asyak ti ayunan na nukas jay ti naramid ko. kasta ka di, boss. At dagayam nga isakit na dadya matayo na kasta. Boss, anya ti kayat pong aramidan, Apa man na may tulod na kijibalay. Mapan kay ti ayan dagiti kakadwa. Ibagam amang riribok da iti lugar da Mateo. Boss, may mayat siguro. No saklatan ti mang ipatong palitan nyaman apa nang riribok akayat mo mapasamak. Amangan ngamin no bulilyaso lang ti pay na. No ado ti mang isayang ka. Anya ti kayat mo sawan? Nalaklaka nga ipatong palko ti anyaman akayat mo amapasamak. No sisak tagtignay, boss. Iso nga italik mo kanyak ti amin. Ibilin mo no anya akita ti panang riribok ti aramidan ta. Tay patong palko iti kapitan na panawan. Itay pa'y arimwar ni Mateo. Agam di matlag sublain. Ay, diyak nga rod amo. Sapay di na mo't imbaga no sa dino tinapanan na. Amangan no na panijayan da Manuel. Mindaw. Urayan taging kat madabdama. No di pa'y sumangpait. Suruta kon ijayan da Manuel. Alaman nga rod. Amangan no anya laditan tinararamid ni Mateo. Kapong Mateo. Ijay igid ti baybay, Manuel. Napanak nagaliwaksay. Apay nga gisam ka. Saan ka pa ilagay man nagbaliw? Kasta pa lang taramid mo. No kaya't mo tagaliwaksay. Mapan kay jay igit ti baybay. Kaslamot lang ka ni Vanessa. Kinapudno na, Manuel. Nagrana kami ijay kini Vanessa. Anya? Ay, sumot lagay man nakaragragsak ka. Nagsara kayo gayam iti ni Vanessa. Day tatagpay so, Manuel. Ay, huwag gayam. Sapsapulan na ka di. Sana siya. Ang nakitak ni Tata Mindaw. Damdamagan na nagkuyog ta. Anya? So kasayatan siguro no agawid kan. Panagkunag. Madandanagan kan ka dagiti dadakkel mau. Kuna na nga muna kano no sa dino ti pakasarakan na kan kabalasang ko. Mama Helen, Iso nga apaman ana ibagak kan ni Loretta. Inyawag na adagos kan ka. Amken na nga amangan kanon no dati saan ang nasaya at mapasamak. No bilang nasurutan na ka ni Andrew ije igid ti baybay. saan ko mo't nakita na panijay, Mama Helen? Ni Mateo tinadanon ko iji igid ti baybay. Iso ti nakasarsarita.
Kastaya. Nasingad kayo kadi talaga ken ni Mateo. Napalalo ti kinasingad mi, Mama Helen. Ay, O, apay ang nagsanay kayo itinaunag. pampanunutek lang amin. Anya ti gagara na diti mansyon iti daydirabii a nagrana kami. Ha? Mama Helen? Naibagak meten kan ka. Jar na ti mangkalay at idi iti bakod ti mansyon tapno makastrak iti sular. Anya nga ta ti gagara na iti daydi arabii. Nangangato kan mabigbig at tao ti kaduan nga da dito'y lamay ni gobernador. Kaduan mo't kadakwada ti masigurado nga agtabad kanya. Gapoy ti naklagatad nga intapal ko iti kinataw na. Sabagay, uray may sa kadakwada. Awan ti makamam mo asyak ti utak ti napasamak ka ni gobernador. Da kami lang ka ni Torko ti makamoy ti amin. Iso mamatiak asaan da kapulos sa pagatapan. Nang runa, ket amuda no kasano ti kinasinged ko iti gobernador. Kasayatan mo ti panagbabad ko ita arabi dito'y lamayan. Tapno sanak ang mapagatapan iti anyaman nga aramida ni Turko iti lugar dagiti mabirmiraot. No siya klamay sa. Sa balit agparparik na kanyak, Vanessa. Anya ti kayat mo asawan, Loretta? Kabisado kong tigabsat ko. No anya ti imbagana. Sigurado nga aramidan na. Kat no ammo na amasansan amapan ka ijay igit ti baybay. Mamati ak anasurutan na ka ijay. Saan may nakita ni Andrew anapan ijay? Imbagak matan, kadwak ijay ni Mateo, kat saan mi anakita? Amangan met no saan ang nagpakita ni Manong. Gaputa nakita na ngagkadwa kayo ka ni Mateo. Anya? Posible day ta, Vanessa. Kat no kas na talaga tinapasamak. Mamati ak anakaro ti pungtot na. Gaputa sigurado anagimon day jay. Narnekanan ni Nanang, tatang. Bay ama maturog anak ko. Tapno makasubot. Tani ka na yun na mapuyat tinam. Tatang, Amumot siguro no anya ti makagapaw. gapo iti panagdandanag na, kasta ka di. Uwan anak ko. Iso abay-bayan. Ha! Putok ti paltog day dyan anak ko. Uwan niya paiso, tatang. Sa anak lakit di ngagpindot. Dito'y laang lugar tayo kinakapasamakan. Tikas... Tatang, at nagpapaarayat. Naskin arumarak. Ambok na niya dayjay. Wanay sa balasang ko. Adalo man ti rabii. Ngam ape asan ka pay laeng ang nakaturog. Jakman ammo, Mama Helen. Dinakmat sarong karan ni Rida. Amangan no agkakanat manen ti pampanunutem. Mama Helen, Apay ngay, balasang ko. Kunak man no tunggal mapan ka igid ti baybay kat mapunas ti anyaman adagan sen amarikrik nam. pudno anapunas, Mama Helen. Ngamga po iti naamwa nga inaramid ni Andrew. Naadda anak manan iti sabali a pakariribukan. Kartingan nyo, kakadwa! Subsiban tayo tapoy! Agala kayo pa iti talong! Saan tayo agsardeng? Naskin na masubsiban ti apoy! Na parang no maispal tayo pa iti tatatamian! Kartingan nyo! Sigurado ka na dalos ti panangisayang kat mo iti amin, Torko. May pasigurado kan kanay tapos. Nasaya at no kasta. Iti kasjeng inaramid ko. Sigurado nga agumok ti buteng iti barukong dagitagin-dagijay. Kasta talaga ti kayat ko, Torko. Ti agbuteng dagitagin-dagijay. Iti kasta, mapilitan danton apumanaw. Wan, boss! Saan lang nga dayta? Masigurado nga iti panang riribok mo ijay idirabi. Dayjay amateo ti kang runaan ama apiktaran. Diyos ko, Mindo. Anya ay ati napasama. Ay, awan pa iti makaamaw.
Madamapay lati investigasyon dagiti pulis. Ay, kaasimat ni Damian kan ti pamilya na. Namimpinsan anaungaw da sa nga pamilya. Naikisap da amin. Mindo, Sigurado anay gagara day dyan na pasamak. Gaputasakbay day jay. Nakangag kami kani Mateo itirani paktipaltaw. Diyos ko. Boss, saan ka kumangagungot kanya ka? Apay, Turko? Kasanon no iti ipapan mo iti mansyon. Iti panang sarongkar mo kini Vanessa. Kat mariknak ako mayakay kan ka. Numapasamak neta. At dan nakasagana nga isungpat ko kinkwana. Boss, Iso di ka madanagan, Turko? Sinagana akong ti sa sarongkar ko ni Vanessa. Naimbag nga oras mo, Vanessa. Agyaman ta sinangonak iti dayto yu umay ko dito mansyon. Wen, Andrew, amok ngamin anapatagtian nyaman agagaram kanya. Talaga na patag. Ket mamatiak met nga amumon no anya talaga ti gagarak iti umay ko ita dito mansyon. Anya iya ngamin dayta. Sigamet, Vanessa. Di ka kuman agindidi. Anya kumapay ayat ti gagarak kan ka. Sa anak amamad to, Andrew. Ibaga mo no anya ti gagaram kanya. Takalpasan na. Adamot ibagak anapatag abanag. Bueno. Sige nga rod, Vanessa. Tapno awan met ti makunam. Amangan no kunampay nga agpapa-importante ak. Imayak ditoy. Takas iti sigod. Kaya't ko mapagsaritaan ti kalay sata. Ulitak mo't nga ibaga. Sa anak amakikalay sa kankan. Anya ti mapasamak iti panangpaay ni Vanessa kani Andro. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon!